malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, puro nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang parang sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-iBerry ko. Nag-iBerry ko sa iBerry. Very good ang asa ko. Hello everyone. Welcome to the iBerry Gold Radio Show. Ngunya na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bago na produkto na makakatabang, mapakarhay ang sa indong paghiling. Ang bago na iBerry Gold with lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa mercury drug, asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo.
iBright Extract. Inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata, pareha kan inflammation, irritation, infection, as in dryness. Ang iBright Extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling o pagtanaw. Bilberry berries. Sadit na bilugon na prutas, malat o magkolor pero makatas. Mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa gangon ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakaray kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-iBerry ko sa iBerry. Very good ang asal ko. Ano ang ngaran mo tabi, asing edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamatikan day ka pa nag-iBerry Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay igwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang iBerry Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko daan ay very good. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahay na an sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Takulaon na salamat sa iBerry Gold. Malinawon na tabian sa kuyang mata. iBerry Gold with Ludin. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula. Ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein ang blue light asin ang ultraviolet rays na nakakaraot sa retina asin macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, asin ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po, ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa iBerry. Very good ang asal ko. Komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang iBerry Gold with lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan iBerry Gold with lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata. Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong si Mana upang tumarkan iBerry Gold Lutein at hindi ko ang pagbabago kan sa kuyang pagsili. Dati malabo ang pagsiling ko, pagpang-ipit-isin ang pagsiling ko. Kundiyan, malinaw na ang pagsiling ko. Kaya nang dayo napapadalang mata ko katapos mag-computer ni alabang oras. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa Mercury Drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. An oras na yan, hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City.
Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante. The family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco. General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District. Engineer Philip Bitao and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po ng doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may duda. May doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, dok, si water doc. Ang galing ng doktor mo ano? Sabi ganun ma'am sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras 19 minutos makalampas ana alas 7 nin pagkaaga. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin-Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin-Latika ni Philip Baracena.
Tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa tres kita kan bulan na Pebrero aldaw po kita ng Sabado. Magayon na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Nababanaag ta na sirang ka na saldangon niya na pagkaldaw. Ay ba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga, sa Rinconada area sinman na probinsya kan Camarines Sur, dyan po sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay, kundi digdi sa Syudad kan Iriga mamundong Barata ta kan nagtalikod na Bangging Webes. Nagkaigwa po nin dakulang kasulo dyan sa Merkado Publiko kan sa tuyang syudad. Rakman duman sa mga naapektaran ng mga negosyante. Kumbaga lampas sa sanggatos o 109 sabi itong naapektaran ng mga pamilya na may negosyo dyan sa naunambita ng lugar. Kaya pagramdam po sa publiko, ingat-ingat po kita ngunya ng mga panahon. Talagang amay pa ang summer season. Grabe na tulos ang init, Pebrero pa sana. Ako sa naman po digdi sa syudad kan Irigan, igwang mga nangyayaring kasulo. Agin duman sa syudad kan Nagay, gwasubot na sarong resto bar, nasulo man. Sin iba pang lugar digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Kaya talagang kaipuhan ngunyan, mag-ingat kita sa kalayo. Sa sobrang init ka na panahon, kung igwa kitang mga kalayong nakakaputan, pambira ito makaputan ang kalayo. Ang kalayo dahil mo yan basta makaputan. Igwa kitang mga bagay na kumbaga madaling maglaad. Kundi itong narumdumang kong kalayo na duman sa mga kababayan niya to, iba man ito. So nagkukuro kalayuan sa indang hawak. Iba na yan, kan tukso. Mag-ingat kita dyan, delikado man yan. Pag napasala kita, pwede kitang mapukpok. O kaya matigbas. Yan ingatan niya to, ang kalayo manarog ka yan. Nag-aapoy na damdami. Ngiri. Minsan yan ang mga nakakaraot sa pagpuro pamilya kung nadadarakan mga tentasyon. Tapos ang hawakan tao garo na kalayuan. Antisima. Duman sa mga paratindang naapektaran, dahil pa ka-stress ta. Madanyaran po lalo ang sa tuyang buhay at dahil casualting nangyari. Kung ma-stress kitang marhay ta, kumbaga nawarang kita nin kapital. Isipon ta na sana na kaya tang bawion yan. Basta dahil sana kita mawaran nin paglaom digdi sa kinaaban. Magarumduman ta sanaan kagurang na sana bindisyonan man kita, tawan kita nin grasya. Nawarog po kayo ito ang nangyari. Medyo mamundo sa parte kan mga nasuluan. Na kami inagihan minan masuluanin harong. Makupong basta-basta talagang mapuon ka sa uno. Siyempre, nagpara pupundar ka. Kumbaga, nagtipon ka nin kapital para sa na makapagnegosyo. Agad tutunawon sa nakan kalayo. Kaya pakatapos nga ni kan press conference, nagluluha-luha maski si Mayor Rex Oliva.
dadara siya ka na emosyon ang sa tuyang alkalde ta mamundo man talaga. Sa parte ka na mga nasuluan. Ano ipapahinanyog po niya to ang nagkapira sa mga parte ka na ginibong press conference kasuudma dyan sa City Hall ka na siyudad din Iriga na mismong mga nagin kasimbagan ni Mayor Rex Oliva sin kan Bureau of Fire Protection tangan man duman sa mga nagin kahaputan ka na mga miyembros ka na media. Personal, kabali ang City Engineer's Office and City Architect's Office kung saan ang tamang mai-transferan nila while the area is not yet cleared kang mga debris or mga damage pa because that should be cleared also. And an initial information has been provided to us by the City Architect's Office na itong nasa rice section, itong rice retailer section, nagkaiguan ng mga pagputok itong mga beam. So they will be assessing pag na-clear na ang area kung talagang suitable pa or fit pa na occupy ang nasabing area. Kaya on the issue on relocation, maybe we will be discussing it. It can either be sa PNR property or Tarahunta muna portion of the city terminal. Kaya pag-ulay yung po yan at siya na hapon. So, an issue that has to be addressed really. So, nagulay kami ni Vice Mayor Edsel Casubago na in their next session on Tuesday, ipapaupod po ang manihamiento kang Casureco 3 to really ascertain if these telcos that has no own posts kung talagang nag-aangkila yan. Because sa mga nakalipas na mga dating general managers kang Casureco 3, aping ako ninda na talagang nag-aangkila ang mga telcos sa indang poste kung mayuman na mga sadiring poste ang mga telephone companies. Thank you, Sir Joey. Duman sa apektadong lugar po ang because we all know na pagka ang within the from the center of a PNR track may mga 10, 20 or 30 meters sa diriyan kang PNR. In that particular area, ang nasa loob kang 10 meters na itong bago pa mag-abot sa rice retailer section. Ang tinampo going inside from the corner of the outpost of the Philippine National Police, palaog sa sentro ang right side kaya is owned by PNR. Kaya nga during our meeting sa Bago, we intended to invite official or personnel from the PNR, but because talagang amay pa si pagpaapunta as early as 7 a.m., convened na po itong incident management team nag-peg off, but they will be communicating dahil portion kang mga nasuluan PNR property na kung saan nasa lease siguro pinag-aarkila kang mga nasabing mga paratenda ang nasabing lote. That we cannot answer dahil ang local government unit
kung may mga property, halimbawa building, yan ang naka-insure ini-insure dapat yan sa local government unit, including itong vehicles owned kan sa local government unit. So we will be finding out and checking into sa Satuyang City Treasurer's Office and Market Superintendent Office kung ang occupancy baga kang mga nakatinda duman may sadiring insurance. Pero as far as itong magsasadiri kang lokal na gobyerno na in this particular case sa building or area, itong rice retailer section ang naapektuhan. I-check po tabi yan, Philip. Hanapon tapo itong ibang porsyon. Ipapadagos niya itong iba pang porsyon ka na press conference na pinagsagibo. We have our media, our local authorities, and we also have our city mayor to give us an update on what happened. So this morning, let me introduce to you our city mayor, Wilfredo Rex C. Oliva. So Diyos maray na ramrag po kaninyong amin. So this is not so good morning because of the conflagration or fire that broke out and a portion of the Iriga City public market affecting some PNR property. So within it wise that press conference be called for in order for once and for all, sad na lang po ang gagalinan kan mga ibabareta. And thank you for attending sa kanatang mga friends from local media in order for you to magtao sa kinuno talaga so tunay na pangyayari. Kaya with us here is the newly installed Fire Marshal of Iriga City. So this is really a baptism of fire sa kanatang bagong installed na Chief Bureau of Fire Marshal head sa Ciudad Iriga in the person of Fire Chief Inspector Junjin Novela, and on the safety and security of our people during the conflagration, and after representing our Chief of Police, Chief Inspector Jabisa Napolis is one of his deputies in the person of Major Santa Cruz. Close-out meeting or a post-assessment meeting had already been conducted at 7 o'clock this morning at the second floor of Jollibee, wherein apart from the Bureau of Fire Protection and Philippine National Police, the Incident Management Team Coordinator, our Head of the City Disaster Risk Reduction and Management Office. Said meeting was also attended by concerned government agencies, and that includes, among others, the Iriga City Water District and the Prime Water. Sad to note that personnel or official from Casoreco 3 did not appear during said meeting, but on the part of the local government unit,
our city engineer, Ulysses Nagrampa, our city architect, Jake Alvaro, for the assessment of the damage. Were also present, including the augmentation of the peace and security, the head of the civil security unit in the person of retired Major Audi de Villa and Sarah Kenneth Nantes were also present. The Vice Mayor was also there, and officials and employees of the Bureau of Fire Protection and the Philippine National Police. So we are ready for questions that will be posed or that will be asked in relation on what happened in the early morning of February to this present year. Okay, first from DWD. Talagang pinagakunyan digdi na nagin pinunan subuot kan kalayo ha. Talagang duman sa sabi kan Bureau of Fire Protection saka ni Mayor Rex Uliban na ginikanan kan kalayo faulty electrical wire. Nasubuot nag-arab-adab itong bakong nag-arab-adab i-spark itong wire ka na kasoreko sa may poste na harani dyan sa mga tindahan ka na Muslim. Tapos nahulugan subuot so trapal ngunyan dumana nagdakula so kalayo. Kumbaga nagparahiwasan na kurab nin grabid asin naapektaran po sa mga pagtaraid na tindahan dyan sa tangod na yan kana circumferential road. Onyan pinaga-imbitaran ang manamento ka na Kasoreko 3 kung ano ang masabi ninda, kung ano ang magiging kasimbagan. Ako nga ni pinagpasyaran ko man ang Kasoreko 3 pagkaaga kasuudma kundi mayo baga kitang nakaulay na pwedeng magtaram dyan sa naunang bita ng kooperatiba. Inimbitaran man ka na lokal na gobyerno ka na syudad nin Iriga sa pagi ni Mayor Rex Uliba ay manin nag-aparecer na sinambit ng meeting na mag-uurulay ko ta an incident management team ka na lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Pero halaton taman giraray kung ano po ang masabi kay ni kan Kasoreko 3. Minsan talaga pwedeng may kabasulan man sa parte kan Kasoreko 3. May kabasulan man duman sa parte kan mga paratin dataan na mga wire dyan. Ani ba nga ni mayo manggad kontador nakatapsa naman. Siyempre, kung dahil kaya kan kuryente, ma-overvoltage, takula po ang posibilidad na magkaiguanin aberya sa indang linya o ang linya kan Kasoreko 3. Bako sana yan. Tapos, nasautan pa ining mga telcos, sa cable, sa mga linya kan na internet, na nakasarabit sa poste kan Kasoreko. Kung minsan po bagagan poste kan Kasoreko, barlanggado na kung ano-ano na sanan mga nakasarabit na linya kan telcos, linya kan cable, dahil mo na po maintindihan kung minsan. Sa parte kan Kasoreko, siyempre may pag-uurulay man sinda dapit sa bagay na ini kan telcos saka ining mga sa cable.
Kumbaga may MOA kayo dyan pipirmahan man. Kaya lang, kung arog po kayo ng sitwasyon na saro yan sa nagiging kausa magkaigwanin na aberiya ang mga linya kan kuryente pasiring duman sa mga konsumidores ay dapat likayan yan. Kumbaga husayon ang sa indang linya ay pakagabatan ang poste kan kasureko. Na minsan pag nagkakadurukutan na po ang linya kana telco saka kan kasureko, diyan nga ni nagpupuon minsan igwanin ining sinasabing faulty, nagga-ground. Kaya dapat ining mga sa telcos talaga magsara diri man sindanin poste. Yan pinakamarhay kayan. Tapos ang kasureko man, day pagparapatako doon, pati ning sa cable. Ining mga sa cable, internet, ang iba dyan, marayo manin na poste, nakikitap sana sa linya kan kasureko. Sa poste kan kasureko, kaya dipisil, pag-arog po kaya na sitwasyon. Ngunyan, sabi nga ni Mayor Rex Oliva, maging eye-opener ini sa gabos. Sa publiko, nanganing mag-ingat kita sa kasulo, sa ano man na pwedeng mangyari. Kung basta-basta po naging danyos sa parte kan mga negosyante na lampas ang gatos na pamilya ang apektado. Kung di ako napapasala sa partial estimate pa sana na sinabi ka na Bureau of Fire Protection nasa 32 million pesos subot ang partial pa sana na kikwintaninda duman sa naging damage. Baka abuton ba yan 40 million or 50 million? Ay guwapa duman mga dai pa na ibabali sa indang pag-validate kung pera talaga ang naging danyos sinambit ng nangyaring kasulo digdi sa siyudad kan Iriga dyan po sa merkado publiko. Kumusta man balan sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan ka na Baaw ki punong barangay Nini Ablan dyan sa barangay San Jose ki Mading Rose Bata na sinman ki Ana Proel dyan po sa barangay Salvacion. Siyempre digdiman Salvacion syudad kan Iriga ki punong barangay Vicente Lagatek kuya nga amigong parahirahay ni na Rilo ki Edert sabi kan iba pading Erning Sumpay. Pero man sana sumpay buhay. Di sa nangod matayong ta. Wala ka alerto. Ay naga jojok sana kita kay Padi ta. Joker man ini si Padi. Pag nakakahambang ko ini dyan sa tangod kan sarong tindahan in mga bado. Digdip man sa party po ka na Bureau of Fire Protection, ako man daw nagngangalas. Kadakol nang naobserbaran kita na nibadig di mga dilapidated na building. Ano yun na nakakarolusot sa sendang inspeksyon? Burukas pa man giraray. Puanda ko lang kahaputan niya to. Ani ba nahahadit? Baka ngayon, gikanan kan kasulo, digdi sa merkado.
Digan inspeksyonin da. Ano yan ta? Dapat pag-arog na kayan, di ipasarado na yan. Mga nag-ooperate pa man. Kaya ini po ang saro sa dakulang angat sa liderato ni Fire Chief Inspector ang bago si Junjin Nobila. Talagang sincero ang Bureau of Fire Protection na maibataran ang kasulo. Dahil na pagparaturugutan po ining mga dilapidated ng building, mga luma ng marhay, kumbaga century na nga ni kayo ang ibang building yan o dekada. Dahil pa man mga pinagre-rebayan, mga open pa man, di ba pati mga business establishment. Yan po kita nagngangalas sa araw kaining sitwasyon. Kaya sana magibuhan ininin paagi. Dahil na pagparatugutan tanganing maibitaran ta po ang mga insidente nin kasulo digdi po sa tuyang syudad, lalong-lalo na dyan sa merkado publiko. Ibarig di mga business establishment pati. Hoy, kumusta man palan ki Senior Fire Officer 1 Hazel Albanyo. Nakaulay niya to kasuod ma. And sa Bureau of Fire Protection ka na syudad nin Iriga. Siya pala na Fire Area Investigator. Man sa nangyaring kasulo. Kundi hasta sa mga panahon pong ini, blankado pangani kita kung ano talaga ang ginikanan kana kasulo. Kumbaga padagos pagiraray ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection, kan Philippine National Police kapit sa nangyaring kasulo kung ano talaga ang pinakakausa. Report! Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Diggs, go ahead. Good morning, karundang Kuya Philip. May lang katang barita digdi sa DSWD o Department of Social Welfare and Development Field Office, Regional Office 5. Natunsay niya manong din sa pigtaw nindang asistensya dahil kaining nakaging kasulo dyan sa tuyang syudad, sa Merkado Publiko kan syudad ng Iriga. Na sigundi sa indang press release, nagpausindan nin ayuda gikan sa Regional Office Field Office 5 Disaster Response Management Division na sinsay na dahil ni sa instruction ni DSWD Field Office Regional Office 5 Regional Director Norman Laurio, DRMD Chief Claudio Villarreal Jr. Na ibigyan sa nagpresentan ng relief assistance at nag-distribute ini duman sa nasa 200 na pamilya na ining ayuda nila arog sa na food packs at essential na food items na nakakantidad sa 100 pesos siya. Karaming ma-assistensyan sila dahil sa nangyaring kasulo dyan. Pero pa kayo ni, ang mga assistensyan ini, tiga-assessment ka na crisis situation, assistance individual crisis situation team, may parang CP Social Welfare Development Office at ang disability active team na kondusyon sila na assessment tanganing may tautulos na financial assistance sa mga napiktuhan na pamilya at mga school owners. Siguro sa rin sa Pilipinas Minda na ang DSWD
matauman may recovery and rehabilitation assistance. Gikan sa indang livelihood programa, ali sa sustainable livelihood programa kana Department of Social Welfare and Development kung say na kana nakaging aldaw igwa nga nasa 109 na commercial stall at 5 residential houses na apektuhan kami sa sulok. Then sa sikat ni Iriga na siguro sa Iriga nakaabot sa level 4 ang kasulok dyan na kung say na naghalo ini sa lang na 2 oras. Yan muna sa Philippines. Anak ko niya sa karita sa DWD in Office 5 ni Secretary Big Martin Jr. para sa PBCKI ang magmagkaliba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon. Sa itataong ayudaman ka na Department of Social Welfare and Development sa riyon ka na Bicol duman po sa biktima ni kasulo di po sa syudad ka na Iriga dyan sa Merkado Publiko. Basahon ko lang po ning ipinaluwas ka na digdi sa lungsod ng Iriga. Digdi Mayor Rex together with local authorities held a press conference with local media to release an official statement on the fire that broke out at Iriga City's public market. At least 109 business establishments and 3 residential houses were affected by the pre-dawn fire that risked the public market in Iriga City on Friday, February 2. In a press conference, Mayor Rex Oliva said that he will set an appointment this afternoon with all the fiscal managers of the city to discuss the necessary support to give all the affected establishments to speed up the recovery efforts. The fire which burned to the ground 109 business stalls and 3 residential areas in the Iriga City public market was determined to have started at around 1 a.m. and quickly spread, said Chief Inspector Junjun Nobela, City Fire Marshal of the Bureau of Fire Protection. It took at least 2 hours and 23 minutes for firefighters to declare a fire out at around 2:47 a.m. Nobela said port alarm was raised at the height of the blaze and responders from nearby municipalities, private groups and volunteers were called in to help douse the fire. The city government said that no one was hurt or injured during the incident. Tapos ining pagtaon in temporary business shelter. As the place is not yet safe to occupy, the LGU Iriga is on their plans were to relocate all the affected business establishments. Both the city and provincial government will extend their hand in providing assistance needed by the affected individuals. Relief goods are sent to be distributed this afternoon. Pinagtaon na pala ini kasudma. Agencies involved in the fire incident operation ini po ang mga pinasalamatan na nagtarabang tanganing makontain ang kalayo sa nangyaring kasulong. Mayor Rex expressed the city government's gratitude to all those individuals and organizations from public to the private sector who were there to quickly respond to the fire that raced a huge portion of the Iriga City public market early. Kasudma. Those he thanked including the Bureau of Fire Protection, Iriga City, Naga City, Bato, Nabwa, Buhi, Pili, Balatan, BFP Provincial Office, PNP Iriga City, Volunteer Fire Groups, Ching Potong, Naga, White Fire Volunteers. For the Health Response Team, Iriga City, Incident Management Team,
Province of Camarines Sur, Edmero, fire truck and ambulance. Bao Ambulance, Nabo Ambulance, Balatan Ambulance, Asinan BDRRM, Committees San Francisco, headed by Punong Barangay Claresa Albea Matubis. Private agencies, Prime Water in Duerga City Water District, Tutoy Bulaluhan, nagkaiwag o nagtauman in mga pagkakan po sa ng bulalo. Matindihan kung nanaunin mga bulalo. Totoy and Shell House Gas Station, nagtaunin gasolina duman sa mga nagtarabang na mapalsukan kasulo man sa mga ano yan, fire truck, tapos itong ambulance. LGU offices and volunteers, Amador Itorios, nangaranan padigdi sa Amador. Nagawad Michael Samarita and Skylab and Crystal Regalado. Mga nagtarabang man niya. Kaya dyan po sa merkado publiko ka na syudad nin Irga kung ano-ano bagaan mga pinag-uurulayan kasuod ma. Mga paratinda. Aning mga amiga ko dyan na paratinda nin bagas, maray nga yung nakatungod ka na ay pambira niya ako. Kapagang sa ako man sana, supig tungod ta, kundi siyempre, alangan man kung nasulo na mayo na kitang matutungodan dyan. So, kimambaya kita. Kaya itong paratindang itong taga Barangay Prancia, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Si Lilian No Obero. Kumusta ka mo? Dawa na suluan. Kumusta unta pa man girara? Ita. Ang aning nasuluan na pagpara pamunduon pa. Report! Pero nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Okay, salamat. Kuya Philip, maray na pagkaga sa imo, siring man sa mga nagantabay sa tuya. Talagang kuyan ining nagbungkaras na kasulo. Pero aram ko sa Banggi, may bareta na garo may kuya na naman, posibilidad na masulo duman sa merkado publiko dyan sa Ciudad Can Iriga. Sa parte kan ukay-ukay section. Dahil mo naman, Ate Glenn, dahil pa nga na araman kung ano talaga ang ginikanan kan kasulo. Ang sabi baga, ang ginikanan ngaya kan kasulo, kalayo. Pangyayari. Yung pero kamo ta nagatinder kay itong press conference ni Mayor Rex Oliva. Garo, siyempre, nasimpagduman kung ano talaga ang pinagkakausa. Actually, mayo pa man pinagsasabi sindang konkreto na kasimbagan kung ano talaga ang pinaka-ginikanan ka na kasulo. Kundi ang pinagsasabi duman ka na Bureau of Fire Protection sa paagin ni Fire Chief Inspector John Jean Novella sa kanil Mayor Rex Oliva na subot gikan sa wire kan Kasoreco 3. Itong faulty. Kasoreco 3. Na nag-spark subot tapos huminulog duman sa mga trapal. Ayan, karondang Philip, ang sa tuya man na aramon kung ano ang kasimbagan kayan kan Kasoreco 3. At garo baga ang nangyari por medyo sa kakulangan o kaya por medyo kan faulty wiring na pinag-aapod. Yan ang naging kausa kan kasulo, dakulang kasulo kan sarong mamagahon dyan sa Ciudad Can Iriga. Sa mga post na nahihiling niya to, may mga nagkakaribok na naman kasubanggi na barantayan ngaya an sa indong mga posto taduman sa parte kan ukayan garo may nadukayan karon daw Philip na ito bagang garo may pinagsulo na de ko aram kung basura ito kung ano delikado ngaya tibad ngaya gikanon naman ini kan kasulo kung dai tulos na hiling kay itong mga yaon duman
Pero lugod din naman mauturo ta herakman kan mga apektado na mga stall owners, mga negosyante sa syudad Pucan Iriga. At ibaday naman yan mauturo. Pero salamat sa lokal na gobyerno ta arugani kan sa imong naibareta kasud naman ang nagpanauna kan mga goods para po duman sa mga apektado na mga stall owners sa syudad Pucan Iriga, mga negosyante. At least igwa pong pinagkibong esforsos ang lokal na gobyerno kan Iriga and then ang opisina ni Ma'am Madel Verosa kan CSWD para po matabangan itong mga nagkawararan min sa indang mga pwesto or medyo kan kasulo. Maiba kita karon dang Philip, ngunyan bagang Febrero ang local civil registrar yaon to sa indang pagsilibrar ini bagang proclamation number 682 na pinag-issue kan January 28, 1991 na minadeklara kan bulan kan Febrero kada taon bilang Civil Registration Month. Pagramdumonan ka boss kan sa inda po mga obligasyones na maipaabot ano man na report dyan po sa opisina kan Civil Registry Office ini po mga dokumentos na kinakaipuhan. Ngunyan na taon ang ika-34 Civil Registration Month, nagkondusir na nga ni kan motorcade and kick-off activity kan February 1. And then, ini pong padagos na hanging of streamers para maaraman kung ano sa indag programa. May mobile registration, nagigibuhon, and information dissemination para po sa bulan kan Febrero sa manlaylay na barangay kan Iriga. Dahil pa pinagkagdigdi kung mga ari na barangay, anong mga petsa magkakaigwa kan mobile registration sa kada barangay kan Iriga. Magkakaigwa kan kasalang barangay, duman po ini gigibuhon sa Inorogan Tribal Community sa Santo Domingo, Iriga City. Sa Febrero 14 mismo tamang-tama, Valentine's Day, gigibuhon po ang kasalang barangay. Duman ini sa mga haloy naman na nag-iiribanan, na dahil pa po nin bendisyon ang sa indang pag-iiribanan, kaya pinag-aprovitsaran ining kasalang barangay. Perang padis daw ang makaka-aprovitsar ka ini dyan po sa nasambit ng barangay. Piring man ining free issuance of civil registry documents sa Febrero 27 ini. Yan ang pinakahuringal daw na kan sa inda pong aktibidad para po sa syudad kan Iriga. Kaya iyo ini ang naging mga pagiramdom orog na ni Ma'am Nancy Oxiano, ang local civil registrar kan syudad. Aprobitsaran itong mga dokumentos na ipapanaw ninda na libre sa mga masunod, may bayad na yan. Maski papano kung kamo dyan na sa opisina kan LCR mapasiring. Pero aprobitsaran ang mga mobile registration, halaton sa indong barangay tanganing makakuha ka mo kay itong mga gusto ninyo makuha ng mga dokumento sa kan birth, marriage, death certificate, as an iba pa ng mga legal na dokumentos gikan sa sendang opisina. Yan baka karon daw Philip ang sa tuyang informasyon balik kita sa iba pang bareta gikan sa location. Glenda Diaris reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit.
charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center.
Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Maragos po kita digdi sa tuyang programa. Panagitang 10 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Hi, good morning kay Pading Jis Gonzales. Kasod yaon man so mga pag-iribatang mga miyembros kan lokal na media digdi po sa Rinconada area. Tapos mga head of office kana ibang ahensya kan lokal na gobyerno kana siyudad nin Iriga, yaon an City Social Welfare and Development Officer sa pagi ni Ma'am Madel Berosa, yaon si Jasa Botor an City Disaster and Reduction Management Council, miyembros kan Philippine National Police, pangenot ni Captain Santa Cruz. Nahiling ko duman bako paman Major. Diamond baga itong duwa. So nakabugtak kaya niya ako Captain ini. Kapag sinabi na pong major, kunyan yan, garo aldawaan sinyalis kayan. Yan sa iyang tsapa. Yan, mga ranggo, baga nakabugtak man yan. Hindi napasala lang gayon si Mayor Rex Oliva, nasabi niyang major. Ako duwa na pala ng major na so deputy sa kaso chief of police kan Iriga. Parehas pa man yan ano yan police captain Villa Sereno Vergara an deputy chief of police kan Iriga na si Captain Santa Cruz. Minsan kaya, siyempre, kadakol ng mga pinag-aasikaso, pinagkakaabalahan na sa tuyang alkalde. Inanggayo niya na kukunyanan minsan kung ano ang mga ranggo. Naiintindihan taman po ang sitwasyon na yan. Tao lang po. Sabi nga ni kan iba. Nasa sala pa man. Hoy, kumusta man pala dyan sa Antipolo Old Nabo Camarines Sur, ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grandi, ki Port, siyempre ki dating kagawad Lowiliano, sa Gabos sa UNEP High School Batch 87. Mustaman ki Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Siyempre ki dating Congressman Sal Portuno asin sa iyang bilog na pamilya. Pati kan iba pong mga nakaulay ko digdi siyudad kan Iriga, aka nga magmahalan lana sa kabagas, pati sugok ta nagkasurulo ngaya. Deman na ko yan ta parte sa naman yan, porsyon sa naman kung man totalmente ang merkado publiko ang apektado. Pero nga ning pag-iribatang miyembros kan media hinapot si Mayor Rex. Ano nga Mayor, madeklara ka mo na state of calamity?
digdi sa syudad kan Iriga. Sabi ni Mayor Diamond nga ta kumbaga portion sa naman ngayon. Dahil ka man nga pwedeng magdeklara kung ang danyos dahil nga ni 70%. Dahil mo man pwedeng ideklarang state of emergency or state of calamity ang sarong lugar. Pero ang kadakli pong nag-ookupara dyan mga Muslim sa portion na yan. Kaya pagmati ko nakabarali na dyan sa mga piratang bala. Kasurulo. Minsan bagaan mga bala sa pelikula. Nainot pan Muslim sa pelikula na nagpapaluwas. Kaya mayo ng bakalan ng pirata sa Iriga. Nasubsuba na sa mga panindakan ibang mga tugang niya tong Muslim. Pero gwapo man dyan ang mga tindahan po ang Muslim. Sabi nga ni kana ibang nakaulay niya to, madali isa na ngayon God. Basta nga Muslim, ay tataw ito na gumibo sa paagi. Sabi mo ni Aris. Kaya Mayor, kunyan nga mag-utang sa Bombay. Dali nga magkaigawanin kapital. Mga paratinda, pambira niya ako. Pero daw ka man singil. Pag sa Bombay ka talaga mautang, dahil nang dakol na sitsiburitsi, mayo ng mga Weber na yan, garantor. Automatic, tatawan ka basta nahiling na igwa kang mga panindang naghihibog. Dahil siya na nagbabawas ta, dahil kadakayan pa outron. Kung nagpaparanipisan sa imong paninda. Minsan makonsuelo man ining mga tugang niya tong Muslim saka Bombay. Hoy, congratulations Mampalan dyan sa Banuan ka na bato. Tindaan natawanin award bilang 2023 Good Financial Housekeeping Passers. Kaya congrats kay Acting Mayor Bika Sapnay Ramos. Padigdan mga passers kundi sara dito na baka ang litra. Mga passers digdi sa Good Financial Housekeeping 2023. Mati ko nga ni so mga yaon dyan sa PNR road, PNR site na mga kababayan niya itong taga San Francisco maka na buhay-buhayan na dumansa na sa mga sugok na kaya man gayo nagkaturumtum sa iba makaigwanang namumurot-purot sa iba. Kasi iba pa pong mga panindang kumbaga dahil man totalmente natumtum ka na kalayo pwede pa man pakinabangan pero sa hiling ko baka nga ni sa mga tindang feeds dyan apektado
dyan palan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga, may nag-apod sa Satuya. Baki pakarhay man subot kan linya kan kasore ko dyan sa may tangod ni Gascon, tanaputol na linya. Mayong kuryente dyan sa pasiring yan sa tukad na. Sabing Sarapungan. Nagbas na yan sa Barangay de la Pe, sa Banwaan ka na buhi. Makiasika sumampo mga lineman kan Kaso Reco 3. Na baka may madisgrasya pa dyan. Minsan pati ang mga wire live bagayan, lalong-lalo na pag napuputol. Kung naglalay-lay lang yan o kaya yaon na dyan sa tinampo, delikado po yan sa mga motorista, siyempre sa mga nag-aagi dyan sa tangod na yan. Palan sa Kongreso, sa Senado, nagkakaiguanin hearing ang Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation regarding the continuation of discussion on People's Initiative in Davao City, Pambira. No na yan, ang mga isyong yan. Mindanao, gusto naman isuhay ni Tatay Digong. So nagturutuninong na po ang party kan Mindanao, digdis sa tuyang nasyon, si Tatay Digong man gusto na lugod isuay. Panahon na siya ang presidente, di ginibo na kuta niya, sinuhay na niya sa Mindanao. Yaning nakabuelo siya. Minsan iniman si Tatay Digong garo kulang sa pansin. Na ang gawin din fentanyl. Si Presidente BBM bigsa sa hutan na nanganaan manin cocaine. Ay ano ng mga dating presidente, presidente niya tungon yan. Puro bigsa sabihan, adik ay pambira. Ayaw na talagang tol-tol na dalagan ng Pilipinas. Pag-arog po kayan. Puro may diferensyan sa tuyang mga leader. So, naging dating presidente. So, presidenteng nag-i-exister. Ay, ano na yan? Kumbaga makasawaanan mga nangyayari digdi sa Pilipinas. Ayon ng ibang ginibo, magparapatinot sa dahan, arapunanin bata. Mayo nang mahamot na inaapon sa senda. Kaya sana po din nag-aasenso sa tuyang nasyon sa arog kaining dalagan. Imbes na pakarayon ang mga programa kan sa tuyang gobyerno, tabangan itong mga nagtitios, itong mga mayong trabaho, matawanin trabaho, lalong-lalo na itong mga graduado. Kung niyo bagayan inaasikaso kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga opisyal, mas marhay pa ba kung puro na sa napatinot sa dahan? Mag-abot man sa Kongreso, sa Senado, mga oro investigasyon na daing katapusan, puro sa na investigasyon ang nangyayari. Magigwanin mga anomalya, kaya niya ko ano na daw, ining Pilipinas na ini.
Tapos pag nakukulong, pinatawanin kastigo. So, mga pigi-imbestigaran, papaluwason. Useless man sana pagparagastusan kan sa tuyang gobyerno ang mga Senate hearing na yan. Namayo man talagang kinakaabta na marhay. Daw so para pakulong kan panahon ni dipuntong presidente Noynoy Aquino. Para paluwas mambaga ni Tatay Digong. Nagkawara so kasong plunder. Sayang kan pagparalapigot mangga itong dipuntong presidente Noynoy Aquino na magkakurulong so mga korupto sa tuyang gobyerno. Para palibre man ni Tatay Digong so lalong-lalo na so dating si dating presidente Gloria Macapagal Arroyo na di burubaliog pa. Nagagakudan kunuan liog dahilan sa house arrest. Naka-house arrest na, may gakod pa sa liog. Ay, hinda. Ayo, pag-araw kayo ng dalagan kan hostisya digdi sa Pilipinas, talaga matutoritan mga Pilipino sa mga nangyayari. Igkakawatan sa naan judikatura digdi po sa tuyang nasyon ang justice system. Ayan, iba disganado sa dalagan kan Pilipinas. Hanggang no rin nga mababago ang sistema kan paggugobyerno, ang ekonomiya, ang pagbuhay kan mga Pilipino na naguho na serbisyo ang itataw kaining mga politikong pinagbugtak ninda sa poder, pinagbugtak ta sa poder. Ito pala sindan pagsiserbisyoan kan mga namamanwaan na tinataga-taga din buwis ang mga Pilipino. Kaya nga ni nagpaparamarahal po ang barakalon na sa buwis pa sana taga. Digdi sana sa bat na ini may ibat pa. Bako sa ng bat. Pero mayo ng binatbat ang mga Pilipino digdi. Tinda na sanaan marhay sa ibang mayaon po sa posisyon. Ano po ang realidad na nangyayari sa tuyang nasyon. Kunday magbabago ang mga Pilipino, mayo kitang mahihiling na tultol na sistema kan sa tuyang gobyerno. Kung isa'yan makwarta, perming iyong makakapwesto. Nawa yan, sabi kan iba, pol-pol. Nawang yan pol-pol, basta ako sintabo, ay, ibuboto iton. O, isa'yan polongo. So, kandidato, so botante. So mga nakakwartaan, pulong o mananisip kaniba. Kaniba man, sinasamantala, maray nangyayari. Ngayon man sa nangyayari kita natatawan sintabo pag may eleksyon. Pag uda eleksyon, di, basta nga kita abuton minsan. Daw man nga sa relief, daw mga bukbukon na bagas. Ini, pili pa sa tatawan. Ay, pambirang buhay tayo ni. Daw pinaano kung narog kan mga pag-uugali kan iba pong mga nasa pwesto sa gobyerno. Uda pagbabago yun dati. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Capalos Biares, si Diggs Martinez, Alado Technical si James Oco, sa information si Jimmy Guanzon, ana samuyang Chief PSG. Tindogon pa sana tumba ang West Philippine Sea. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena,
Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.